Se Bonzour Sesel, topik konversasyon. Mon dir avek ou byenveni pour swiv. Ozordi dan progranm, mon akey Sef Egzekitif pour Korperativ bann Cleaner. Sa se Madanm Marie-Ange Denis, ki aprezan responsab pour sa korperativ. Byenveni, Madanm Denis, dan Bonzour Sesel. Mersi, Msye Hoareau. Bonzour, konman sa va? Byen, byen, mersi, Msye Hoareau. OK. Alor, Madanm Denis, petet pour konmanse, nou annan en korperativ ki ti ganny kree de trwa lannen pase, avek bi zisteman pour anmenn tou bann cleaners ansanm anba en sel lorganizasyon e pour zot donn sa servis, ki swa gouvernman oubyen menm bann landrwa prive. Petet pour konmanse, nou al toudswit lo korperativ. Konbyen travayer ou annan an se moman e ki kalite servis ki zot donnen? Byen, parey ou'n dir, avek reform ekonomik 2008-2009, kot tou non-core service dan gouvernman ti met anba sa parasol Cleaners Cooperative. Wi. E ler nou ti konmanse, nou ti konmans avek 150 travayer, sorti dan bann minister paritatik. E firamezir ki nou'n devlope, nou'n ganny bann prive e osi serten household. OK. E la, konbyen staff zot konte la? La, a se moman, nou annan 642 travayer. 642. E zot pe ofer servis en pti pe partou? Cleaning service dan gouvernman, bann biro, bann minister, plizoumwen, bann biro prive, bann lorganizasyon prive ki osi pran nou servis. OK. Pour konmanse, zisteman, nou a konmans lo staffing. Nou vwar ki ou annan en bon pe staff, me ou annan osi en kantite defi. Ou annan en very high turnover. Mon aprann ki i annan de mwan kot ou perdi akout 10 cleaner i kite. Akoz sa, eski i annan serten konsern, serten problenm ki pe afekte zot? Non, mon pa dir problenm ki afekte zot. Mon krwar firamezir ki nou devlope, firamezir ki nou grandi, i annan en bon pe dimoun osi ki depi ler nou'n konmanse an 2010, i pe pran retret a sa moman la. E bokou fwa, serten dimoun pa oule pran cleaning service. Par egzanp, ou vwar si ou ganny bann zenn petet ki'n kit lekol, zot le al travay konman clerk, resepsyonis, office assistant. Ou vwar? So, vwala en pe nou bann defi. E ler bann dimoun in ganny retret, byensir ou bezwen ranplase. Wi. Ou vwar? Ben, ou pe gannyen dimoun pour ranplas sa bann ki pe kite? Nou gannyen, me pti morso. Wi. Pli ale i vin pli difisil. Akoz osi dimoun i vin dir ou pour dir, be la, trend ki nou war, se ler zot in ganny zot 5 an. Akoz apre 5 an, zot ganny 10, zot gratwite. Zot kite, i annan ki dir ou mon pe al fer en pti biznes, i annan ki dir ou mon krwar la mon arete, petet mon fer en pti biznes lakour, me i sa nou bann defi, si ou le. E mon aprann i annan bokou dimoun osi tou, bann cleaners pa satisfe avek zot saler. Pour le moman, zot pe ganny zis saler de baz. Pour dir ou, nou cleaner i konmans lo 5700 roupi. I pa saler de baz, i pa 5050, zot ganny 5700 roupi. Byensir ki tou dimoun pe koz lavi ser. I normal. Me selman, firamezir ki nou'n devlope, pandan sa 8 an ki nou la, zot in ganny en logmantasyon saler plizoumwen kat fwa depi 2010. OK? Vre, petet a se moman la, nou tou nou pe santi sa lasaler, petet pri lavi. Wi. Me byensir, mon konnen avek letan, nou ava ogmante, byensir. Me osi, nou annan sa problenm kot nou annan sick leave bokou. Sick leave pa vin travay. E ler dimoun pa vin travay, petet sa pti larzan ki nou ti kapab annan pour donn zot en pti bonis lafen lannen, nou bezwen pey casual pour al ranplas zot. Ou vwar? Sa osi i annan en problenm ladan. Zisteman, pour, i annan enn de lannen zot ti donn, en fwa ti donn en bonus, wi, be apre zot in arete akoz? Nou pa'n arete, akoz nou pa napa sa kantite larzan ki nou ti kontan, akoz nou pe pey casual. Si nou pa ti pe pey casual, larzan ti la, sa larzan ti redistribye avek zot. Wi. E i annan osi en pti pe konsern lo kondisyon, parfwa, petet kondisyon travay ki pa ankourazan, parey nou'n dir, saler ki ba, e sa bann cleaners pa ganny okenn lezot benefis apard sa saler de baz. Eski sa i en fakter ki ankouraz sa high turnover? kot ou annan dimoun ki pe kite toultan? Mon pa tro krwar, akoz par egzanp, Me ler ou fer bann exit interview, zot pa dir ou pour dir zot kite akoz saler pa bon? Very few ki pou dir ou sa. Very, very few ki pou dir ou sa. An zeneral, zot dir nou pour dir, be napa en pti keksoz pour met ankor lo nou saler? Wi, sa zot dir nou, atraver bann meeting ki nou fer, akoz nou annan kontak vreman byen avek zot, detanzaot nou annan meeting. Me selman, avek letan, par egzanp, pran Minister Lasante. Tou dimoun i travay 40 erdtan. OK? 40 erdtan. E zot dan Minister Lasante, zot ganny en pti larzan ankor akoz kalite travay ki zot fer, i amount to 360 roupi par mwan, par lao zot lapey. E osi nou dir avek zot, par egzanp, ek sa larzan casual ki nou pe rode, petet sa enn ki'n travay 8 erdtan oubyen in travay 7 erdtan, i anvi al fer en dezyenm travay. Nou ankouraz zot vini. Akoz sa larzan overtime, nou kapab donn zot, olye ki nou al rod en casual deor. Be ou peye overtime? Nou peye si i neseser. OK. Si nou war nou napa, nou pou peye. Eski zot pe peye pour le moman la? Wi, serten landrwa, wi. OK. Wi. E letan zot ti konmanse, dan biro menm kot zot, ti annan, pour konmanse an 2010, ti annan staff ki ti ganny mete lo en kontra 2 an. Wi. E apre, zot lagreman travay in sanze, in sorti lo sa kontra 2 an pour vin lanplwa permanent, indefinite, continuous service. Wi. E mon aprann sa bann dimoun pa ti ganny peye okenn benefis pour sa 2 an. Benefis ki zot in gannyen se 5 an. 5 an. Tou le 5 an, sak travayer i ganny en benefis 10 000 roupi. Ti 5 000 roupi avan, apre 50, in mont 10 000 roupi. Be zot, dapre sa ki nou konpran, zot ti ganny promet ki apre sa 2 an, zot sipoze ganny en benefis. Non, mon krwar pa, ti napa okenn promes ki ti ganny fer ki apre 2 an zot pou ganny en benefis. Be akoz ou met zot lo kontra 2 an, apre ou fer zot fer continuous? Non, be apre nou'n sanze, nou'n fer continuous, akoz i en formalite, ler dimoun i vini kite, ou bezwen fer en kantite papye, i kout nou en kantite. Alor, nou'n fer kontra pli permanan. Me selman dimoun ler in ariv 5 an, nou donn li son larzan, apre i kontinyen travay. Son larzan 5 an. I annan bokou konsern osi lo parfwa kalite travay ki sa bann cleaner i delivre. I annan landrwa ki parfwa i pa satisfe avek serten, i annan ki travay byen. Ki zot pe fer pour adres en pti pe sa bann konsern? Anyway, kot i annan problenm, nou touzour zwenn avek lorganizasyon, nou diskite, nou fer training pour nou fer zot realize, pour build zot kapasite, tousala nou fer, e nou, nou krwar, nou dakor ki nou bann kliyan, son travay i bezwen alaoter. OK? Nou diskite, nou counsel, par egzanp, ler travayer i fer appraisal, nou zwenn sa travayer endividyelman, e kot i annan problenm, nou vwar zot, nou diskite, nou vwar kote problenm i ete. Nou bann travayer, a sa baz, parler i annan en kantite problenm. Nou annan bokou lekout. E sa ki bezwen pour nou bann travayer. Ekout zot. Zot annan bon sizesyon. Zot kapab donn nou bann bon lide osi. I annan ki very good worker. Dapre konpran, i annan ki lo saler minimum. Ou pe dir napa okenn travayer avek Cleaners Cooperative ki ganny saler de baz, sa 5500 ekek. Tou travayer Cleaners Cooperative, son lapey i konmans 5700 roupi. En lot konsern la, i annan pour fer avek zisteman direksyon en pti pe, kot en dimoun i dir ki ou'n la pour en bon pe letan, e ou'n sot deza laz retret, e ki petet konsiderasyon merit ganny donnen pour bann nouvo, pour pran larelev, e ki mon pa konnen konbyen lannen ou in post, konbyen lannen ou depi ler ou CEO? Anyway, ler Cleaners Cooperative ti forme an 2008, wi, mon ti chairman. OK. OK? Madanm Nisette, Hélène Nisette ti CEO. OK. Firamezir ki nou'n ale, nou'n devlope, Madanm Nisette in pran son retret. Wi. E mwan, mon ti'n retire lopital, mon take over pour kontinite Cleaners Cooperative. Was the post advertised? Ou post CEO? Non, be board ti aprouve, e tou bann manm dan meeting zeneral, AGM, manm ti aprouve ki mon take over. Me ki mannyer zot fonksyonnen korporativ? Bann post koumsa ki fer, zot pa devret pe advertise, letan i annan en post CEO? Nou, Cleaners Cooperative, nou annan en board, en management board, e nou annan en act ki nou travay anba la. E ler i ariv en keksoz koumsa ki sanzman, nou board i aprouve, i diskite, i donn laprouvasyon, apre i al devan nou bann manm dan meeting zeneral kot nou bann manm ki aprouve. E sa i enkli pour recruitment of the CEO? Yes. OK. Ou pa santi mank latransparans petet? Eski ou pa santi pour dir en post, par egzanp, head of the organisation, ti devret ganny advertise? Konmsi en lorganizasyon, nou Act, nou en korperativ. Wi. Alor, sa nou Act ki donn nou sa gidans. OK. Zisteman, konman en korperativ, ki bann defi zot fer fas avek? Lefe ki zot en korperativ, sa vedir tou dimoun i en manm, i zwenn ansanm, e nou tou nou sipoze pe partaz sa ki nou fer. Eski larises korperativ pe ganny byen distribye parmi tou son bann manm? Akoz mazorite bann cleaners i sanble mwan pa happy avek zot saler e pa krwar ki zot pe ganny byen peye e ki pa neseserman wealth pe ganny byen distribye. Parey mon dir ou, ou'n dir avan ki nou'n donn en bonus lafen lannen. Byensir, ler lorganizasyon i ganny larzan, i annan plis larzan, i kapab redistribye sa avek zot. OK? Parey mon dir ou, si nou pa ti pe pey sa kantite casual ki mank travay, sick leave, i en kantite, i bokou, then sa larzan ti pou ganny redistribye avek zot. E sa toultan nou dir zot. Ou konpran? Sa larises, e sanmenm sa ki nou pe pey casual, pour ranplas zot ler zot pa al travay. Zot pa kapab pa al travay. Akoz kliyan pe esper nou pour donn zot servis. So alor, se sa rezon ki zot pa pe ganny en bonus. Me si sa i sanze, nou pe fer en legzersis pour get kantite sick leave, akoz nou pe al ariv 10 an dan servis, depi ler nou la, nou le fer en award pour nou bann travayer. Pour nou gete, e nou, byensir, nou pe check sick leave. I annan dimoun ki ek nou depi 10 an la, 8 an la, napa en sick leave. 10 an i travay ek nou. Mon pa dir ki dimoun pa malad. Wi, me annan defwa, i tro souvan. Ou gete apre son day off, i al kot dokter, i ganny 2 zour sick leave. Annan defwa, en pti wi, en pti non, sick leave. OK? Me mwan mon dir ki, si sa larzan ti la, ti pou ganny redistribye avek zot. Parey nou'n deza fer. Me casual i sitan o. Akoz nou casual, nou pey li parey gouvernman, 38 roupi 38 sou. So, i bokou ler ou'n pey casual ki dimoun pa'n vin travay. Sa larzan ti la. Annan defwa nou pey casual a kout 200 000, 300 000 roupi par mwan, be sa larzan pa ti ganny redistribye sakenn 500 roupi lo son lapey. I ti pou touzour fer li ogmante. I annan cleaners ki'n osi atir nou latansyon lo petet ou lapros konman sef egzekitif, ki zot dir parfwa i pa enn ki aprosab, e ki zot ganny difikilte petet. Eski ou le koz en pti pe lo style of management e leadership kot Cleaners Cooperative? Mwan, mon believe en leader, i bezwen fair, firm and just. La mon prensip, la mon polisi. So, ou annan en problenm, nou diskite. Mon ed ou. Si ou malad, menm si ou pa konn semen kot pou ale, mon pou diriz ou ziska ler ou pou ganny ou lasante. Me, nou pa pou kapab aksepte medyokrite. Nou pa kapab, travay i bezwen byen fer, standar i bezwen o nivo. Alor, sa nou prensip, fodre nou met sa standar dan cleaning. Nou kliyan i ekspekte very high standard avek nou, e nou, nou bezwen donn sa. Eski zisteman zot annan bann regilasyon ki etabli en pti pe practice, standar pour bann cleaners, pour ki zot kapab pe delivre sa servis as per ekspektasyon zot bann kliyan? Pa konnen ki'n arive la, mon sorti, nou annan nou handbook. OK. Nou annan nou handbook kot tou nou bann prensip, nou bann regilasyon i ladan, e ler zot vini, ler nou fer nou induction, sa ki nou pas lo la, kot sa ki nou le. E nou, nou annan sa ki pour nou, byensir, par egzanp, i annan serten landrwa, i annan son regilasyon, i osi, ou bezwen abide pour toulede. Nou, nou annan sa gran laliny, gran prensip. Nou standar, nou bezwen kit li a en o nivo. Kwa ki zot pe fer konman en korperativ, ou dir mwan zot napa ase dimoun, en bon pe ou bann cleaners, e annan de mwan kot ou ou perdi akout 10 cleaner ki kite, ou turnover, mon pe regarde, i tre o, e i annan ki ou dir kit akoz in ariv ler pour pran laz retret, me i annan enn de cleaners ki zot in dir avek nou, zot kite akoz zot pa satisfe avek servis, avek lapros lorganizasyon, e osi avek zot saler pli enportan. Kwa ki ou pe fer konman en korperativ pour zot ankouraz dimoun pour pran sa metye konman en cleaner, e osi pour promot en pti pe sa louvraz? Anyway, nou'n fer plizyer promosyon, nou. Nou'n fer promosyon a nivo bann legzibisyon ki ganny fer, kot nou prezant nou lorganizasyon. Resaman, nou ti fer Praslin, akoz zanmen nou ti deza al Praslin. Byensir, la avek 10 an, nou pou fer en lot legzibisyon. E nou pe ganny envite avek Minister Lanplwa. Zot osi, ler zot pou fer zot port ouvert, zot in envit nou. Zot in dir zot pou fer le 12 Avril. Nou pou pran par ladan, byensir, pour nou montre nou legzistans, kwa ki nou fer, kwa ki nou bezwen, kot dimoun i a ganny lenformasyon. Konbyen dimoun ki travay avek ou dan ou sekretarya? Nou annan zis en Human Resource and Budget Management. Apre nou annan en asistan, nou fek gannyen la sa lannen pase, 2017, en account assistant. Apre nou annan en administrater avek de office assistant. Se tou nou travayer. E eski i pa bokou lo zot pour manage 640 e kek travayer, kot ou annan dimoun ki pe fer HR ek administrasyon an menm tan? Wi. Non, sa ki pe fer HR, pa li ki fer ladministrasyon. Ou annan dimoun ki pe fer ladministrasyon. Enn pe fer zis HR. Enn i fer HR avek budget. I pe hold the budget. I pe fer HR ek budget. Wi. Pour 600 e kek travayer. Wi, wi. Me selman i ganny asiste par en accounts officer. E nou tou nou chip in. Ou konpran? Akoz bon, i more routine si ou le. OK? Me selman mwan mon fer tou bann counselling. Akoz ler bann pasyan, bann travayer i vini avek bann appraisal. Mwan mon vwar tou travayer, e mon believe ladan. Konmsa nou ganny en tet a tet, nou gete kote si i annan issues, si i annan problenm, si bezwen, nou fer vizit, e nou devlop bann regional supervisors de, enn pour lopital, ek enn pour bann lofis, kot i annan vizit pli regilye. Akoz mon krwar sa i byen ki ou al vizit zot dan zot landrwa travay, get bann issues avek lorganizasyon, e aziste kot fodre aziste, pran desizyon kot fodre pran desizyon. Ki bor ki plis zot staff pe travay an se moman? Minister Lasante. Konbyen zot annan apepre? 233. OK, en nonm ase signifikan. Wi. E se zis bann travayer lasante pour le moman ki pe ganny sa pti allowance 300 e kek roupi? Tou. Tou? Tou sa ki travay dan Minister Lasante i gannyen. Dan Minister Lasante. Yes, yes. Petet letan nou regard zot servis, se plizoumwen dan minister avek enn de prive, ou dir mwan, me se pa tro bokou. Nou annan en pti pe prive, nou annan. Ki zot pe fer, konbyen zot annan? Prive, nou annan 32 lorganizasyon prive ki pran servis ek nou, 75 lorganizasyon gouvernman ki fer nou 107 lorganizasyon. Prezan ki mannyer zot fer en profi zot? Par egzanp, konbyen poursantaz, dizon, zot mete lo en cleaner ki ganny poste dan en minister? I annan 10% ki nou mete, e pour prive 30%. 10% lo son total salary. Pour prive 30%. Lo sak dimoun. Savedir si ou annan basic pay, dizon ki ou pe times li by 600 e kek roupi. Yes. E si ou pe times li by 10% e en poursantaz 100 e kek, ou dir mwan i 30%. Yes. I toudmenm en reveni, en return ase signifikan. Wi. Ki zot return? Sa bann profi ki zot fer la. Be sa bann profi i refer, nou bezwen pey lofis, nou bezwen pey travayer. Konbyen apepre? Petet an gro la, ler nou pe koz. Ou pe dir profi, en? Zis zot profi. Profi. Wi. I pa tro bokou. Petet la, a ler aktyel, mon pa kapab dir ou ki kantite, mon kapab telefonn ou, donn ou profi ki nou fer. Me profi pa en gran, nou, si ou le, pe run break even? Break even. Akoz nou ganny sibvansyon gouvernman. Konbyen zot ganny avek gouvernman? Nou ganny sibvansyon, savedir an total nou bidze lannen 48 milyon. En? Aprezan, tou bann minister i pey zot pour bann kliyan atraver Minister Finans. Prezan Minister Finans i fer bann, nou fer bann peyman nou bann travayer. Apre sa ki nou ganny avek gouvernman, sa ki donn nou en sibvansyon, I varye. I varye, e ek letan, Ouswa si ou annan savings, mon pa konnen kantite savings zot in fer. Rezon mon pe demann sa, akoz dapre sa ki mon pe konpran, zot kapab donnen kanmenm en pti bonous, ouswa revwar striktir saler pour amelyor zot bann travayer. Mon a dir ou. Wi. Msye Hoareau, Wi. Ler ou get zis casual ki nou'n peye, ler mon pe dir ou sick leave, sa i nou, konmsi nou bann pwen mazer. Zis an 2017, nou'n pey nou 2 milyon 998 roupi 938 pour zis casuals. OK? Me sa pour mwan, i bokou. I bokou. I apepre 200 e kek par mwan, ziska up to 300 e kek. So, pour mwan sa i bokou. Sibvansyon ki nou gannyen ek gouvernman, e pour lannen 2017, in donn nou 2 milyon 730 mil 751 roupi. Ou war? I balanse, i en pti pe, la ou pe get sa. Tou larzan i al ek casual. Nou pli gran problenm, se nou si kapab aranz sa. Konmsi. E nou pe mazin bokou, nou pe fer en kantite resers, nou pe gete pour nou kapab elimin sa casual. Me over the years, ou remarke ou pe ganny kantite sick leave e ki ou pe depans sa kantite larzan, apepre 200 mil roupi par mwan, zis dan casual. Sa casual, i ou bann full-time staff ki pe fer, non? Non, non, non. Be akoz ou pa donn zot sa opsyon pour zot fer overtime? Nou donn zot. Be selman, malerezman, pa tou ki kapab fer. Nou open to them. Sa menm sa ki mon dir ou. Si zot ti a travay an plis, nou ti a kapab donn zot sa larzan lo zot lapey. Zot ti a build up zot larzan. Be selman zot dir ou, mon pa kapab, mon lwen, mon annan zanfan. I annan tou sa lezot bann problenm sosyal. E mwan parey mon dir, ler dimoun pa anvi travay, sa problenm sosyal, i fer, i retard zot. Ou konpran? Dan sa problenm sosyal ki retard zot, zot pa kapab think parler. Sa menm sa ki mon dir ou, ki lekout i enportan. Ekout zot, gete. Annan defwa, zis zot santi pour dir, mon al travay ozordi, demen mon pa pou ale. Ou konpran? Nou pe tay taye, nou pa stab. Ozordi nou la, demen nou, en dimoun i dir nou vini pour vin travay laba, nou pa kontan, nou retournen. Ou konnen, nou annan en pti pe sa ki nou pe get trend ozordi, ki nou pe fer en gran refleksyon, en letid ladan pour gete koman nou kapab aziste e aranze kot nou kapab. E ki ou pe fer pour adres sa problenm sick leave ki pe kout ou sa kantite pour peyman casual? Bon, en kantite ledikasyon i fer. OK? Mwan parey mon dir, en dimoun pa, parfwa, zanfan. Ou napa dimoun kot lakaz pour vey sa bann zanfan. I annan ki al daycare. I bokou pour serten manman. So, nou pe get tou keksoz dan son totalite pour nou gete how can we help. Konpran? Zot osi, i annan bokou zot ki bezwen rod fason pour ed zot lekor. Ler ou'n pran travay, i ou responsabilite. Ou konpran? Ou accountable pour ou bann aksyon. Me selman at the same time, nou ed zot. Nou ede kot nou kapab, mon krwar dousman, dousman, nou pe get o profon akoz ki arive tousala. E sa i en problenm nasyonal. Alor, konmsi, ou a, ou gete pour dir gouvernman osi pe get dan tou son kote. Me mon sir ki firamezir ki nou ale, avek zot menm, zot donn nou en kantite lenformasyon, e annan defwa nou ganny lenformasyon kot dimoun pa meet son kantite er dan travay laba kot i travay. Me petet sa ki bann problenm ki nou gannyen ek bann landrwa. Nou le sorti, Lendi nou bezwen al kot lekol, demen nou bezwen al en lanterman, en lot zour nou bezwen al tel landrwa. Ou konnen, en kantite letan i gaspiye, i pase. Be selman, si ou anvi ganny peye, ou bezwen travay. Ou bezwen travay dir. Eski ou annan zonm osi ki lo ou payroll konman cleaner? Wi, very few, petet en dizenn zonm, en douzenn zonm. OK. Se tou. Me selman nou pe ankouraz bann msye vini. Akoz zot osi zot travay byen for, en, byen dir. E ou annan zis cleaners, ou napa, par egzanp, handyman, pa tonm dan ou kategori sa? Non. OK. Zot board, eski i en board volonter ouswa bann board members i ganny en allowance? Bann board members i ganny en allowance, 1000 roupi allowance par mwan. 1000 roupi par mwan? Wi, 1000, 1000, wi. OK. E lekel zot chairman board la pour le moman? Madanm Miss Lina Hoareau. OK. Wi, li ti la, li. avek nou lo board depi o konmansman. Me selman apre i ti'n al letid. Byen apre letid, ler in retournen, ler Madanm Nicette in la ki mon'n take over korperativ, then nou board in aprouv li, e tou manm in, nou ti fek fer meeting lannen, avan lannen fini, Fevriye, bann manm in aprouv li pour vin the chairperson. Ou rekonnet ki saler ki ou pe donnen avek kou lavi i ba e ki en kantite ou bann cleaners pe ganny difikilte, petet dan ou bann counselling ki ou fer, e ou ti a swete petet donn zot en saler en pti pe pli bon? Wi, definitivman, definitivman, wi. E mwan, wi, mon rekonnet. E ler mon pe gete, zeneralman, avek mannyer nou pe ale, menm petet nasyonalman, mon krwar a lavenir pou bezwen get sa benn ki sa konmanse. Akoz mon krwar, e sa i pe anpes, par egzanp, bann zenn. I annan bann zenn ki petet in kit lekol, i pa ganny lekol, si i ti a vini, i ti a ganny training dan service. Akoz annan defwa nou krwar pour dir cleaning service i pa pour nou. Be selman ou kapab monte. Akoz nou'n monte ozordi, nou annan bann supervisors dan bann landrwa. Sirtou Minister Lasante, i annan plis supervisors pour kapab ed lezot, pour donn sa sipervizyon. Madanm Denise, si ou rekonnet pour dir saler i ba, e petet sa i en fakter ki pe ankouraz, pa pe motiv dimoun pour zwenn ou korperativ, ki ou pe fer? Eski ou demann gouvernman? Eski ou pe mazin ogmant en pe servis oubyen poursantaz? E eski i annan okenn lapel formel ki ou'n fer gouvernman pour konsider ogmant en pe saler bann cleaners? Mon krwar i annan letid ki nou pe fer, nou. Nou anvi montre. Ou krwar sa ou asire zot pe fer? Lekel? Nou ki pe fer. Nou pe fer. Nou pe get sitiasyon kot nou sorti, kot nou'n arive ozordi. Sa letid lo kwa? Sa letid lo get kantite dimoun ki nou annan, get kantite dimoun ki'n kite, bann laz, get bann laz ki pe retrete. Konmsi i annan en group laz la ki ou pa pe gannyen sa bann dimoun pour travay. Me akoz ou pa ankouraz sa bann dimoun ki pran retret pour reste? Zot reste. Lefe ki ou menm ou'n pran retret en bon pe letan, e la ou CEO, e i fer en bon pe lannen depi ler ou'n pran retret, ou ankor pe travay. Yes, be mon believe ladan. E annan en kantite nou travayer ki'n ariv 69 an, i ankor pe travay. E mwan, mon believe, mon dir zot pa ale. Dan defwa zot pran zot pti gratwite, mon dir pran pti gratwite, kekfwa ou le met li somewhere pour ou ganny en pti biznes, be ou tourn vin travay. Be nou annan sa, nou ankouraz dimoun. I pe arive. I pe arive. Mon dernyen kestyon, i lo bann cleaners, en. I annan bann cleaners ki pe travay byen, ou annan bann cleaners ki debrouye, nou salye zot ozordi. Granmaten zot in arive, byen aler, pe fer sa travay, en travay ki pa fasil. Me i annan osi cleaners ki, dan serten landrwa ou pas enn ler, be 10 er tou biro in fini netwaye. So, prezan zot trenn en pe lipye. Akoz lefe ki ou annan en problenm, petet saler i ba pour sa bann cleaners, e zot pe demande ki zot ganny logmantasyon, ou pa, napa en nesesite pour revwar en pti pe zot striktir, kot par egzanp, ou kapab fer zot en pti pe multitask, kot, dizon, zot ganny en allowance an plis, letan zot fini netway biro dan 10 er, zot fer lezot fonksyon, parey messenger, resepsyonnis, telefonis, ler napa dimoun, pour ed zot ganny sa pti bout an plis? Anyway, sa letid ki nou pe fer, sa assessment ki nou pe fer, nou pe get tou sa la. OK. Sa landrwa travay, i pe pran son cleaner pour 7 erdtan, dizon. Wi. OK? Mon pa kapab dir li, donn mwan mon cleaner la, in fini travay. Li i bezwen donn travay son cleaner pour met son kantite erdtan. Wi. OK. Byensir, i annan serten landrwa, biro, ou pa neseserman dimoun full day pour reste dan sa biro. I vre sa. OK? Be, tou sa la nou ava gete ansanm ek sa lorganizasyon. Si ou krwar ou sa cleaner i bezwen zis 4 erdtan kot ou, then mon a ganny 4 er, 3 erdtan kot mwan. Wi. Ou konpran? Zot pe fer sa letid. Nou pe fer sa. Nou pe fer la. Zot in konmanse? Nou pe fer o nivo nou lofis. Akoz sa nou pou tire, nou pe pran li en pti pe letan. Akoz ler nou pe devlop, nou pe ariv 10 an. Ki nou fer, nou pe fer selebrasyon. Nou ava annan tou nou bann dokiman, nou ava annan sa ki nou krwar nou devret fer, diskit ek lorganizasyon. Sa vedir pour, Madanm Denis, ankor 2 an i reste. Napa 2 an la. Konbyen lannen? Be, Msye Hoareau, lannen pe fini. Nou, Zanvye 2010, 2020, nou pou selebre 10 an. 2020, OK? Wi, 2020. Be nou napa bokou letan. La ziska 2020, ou pa pe fer nanryen pour amelyor saler sa bann dimoun, ou pe esper nek 2020 ki letan ou letid i fini. Non, me ler nou pe dir saler, Msye Jude, ler ou dir saler, si mon a go back to en papye saler. Wi. I vre ki Parey mon dir, mon tonm dakor ki saler avek lavi i poz en problenm. Wi. Be selman, ler nou ti konmanse an 2010, en travayer, mon a pran lopital, i ti vin kot mwan avek 3487, sa son lapey. OK? Wi. Ozordi, i ganny li 5700. So, pandan sa letan 2012, 2013, 2014, in toultan annan en ogmantasyon saler. Sa, e saler ki gouvernman i donnen akoz lenflasyon. Ben wi, nou baz lo gouvernman, nou pran saler gouvernman. OK, but as korperativ zot, ki zot pe fer pour ogmant, enhance salary? Nou, se sa. Pli nou ganny nou biznes, pli nou profi i ogmante, dizon. Nou napa sa kantite casual ki nou pe peye, ki mwan mon pe dir, parey toultan nou pe fer, ler nou fer meeting, nou koz ek zot. Sa casual i en problenm. Sa larzan ti pou ganny redistribye ek zot, akoz toulezan zot ti'n ganny 500 roupi, en 800 roupi lo zot lapey ki ogmant zot saler. So, konmsi, i de kote, i mwan ek zot. Zot osi, zot bezwen fer zot par. Madanm Marie-Ange Denis, mersi pour fer letan pour vin avek nou dan Bonzour Sesel. Ozordi nou koz lo Cleaners Cooperative. Mon swet ou avek tou ou bann cleaners bonn sans. Mersi bokou. Mersi. Thank you. Vwala, se la kot nou termin topik konversasyon. Ozordi nou ti pe koz lo servis ki korperativ pour bann cleaners i ofer.